Cuma kün aqşamı hayırlı olsun, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Rusiye prezidenti saylavlarına boykot, qırımtatar halqınıñ liderleri qırımtatarlarnı saylavlarğa barmamağa çağırdı. Keçenleri Aqmescitte işğalcilernen işbirlik etken qırımtatarları Vladimir Putinge qol tutmaq kerek dedi. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Öz-özüni ilân etken qırımtatar aqsaqalları ve Kreml nezaretinde olğan müftiylik vekilleri Rusiye prezidenti saylavlarında Vladimir Putinniñ namzetine rey berilmesinen bağlı muracaat azırladı. Evelsi siyasetten çette olğanını bildirgen müftiyat azaları şimdi saylavlarğa barıp Putinge qol tutmağa çağıralar. Призываем крымско-татарский народ и крымчан в целом поддержать данную кандидатуру, дабы мы за мир, за процветание, и мы надеемся, что данный курс продолжится и далее. Muracaatnı İnkişaf birleşmesiniñ yolbaşçısı Eskender Bilâlov da imzaladı. O, toplaşqanlarnı öz yaqınlarınen çalışıp, olarnı da saylavlarğa barmağa mecbur etmege çağıra. За нами есть семьи, родственники. Я думаю, мы все должны хорошенько подумать, подписать это обращение и выходить в народ, не стесняться, объяснять, объяснять нашему народу, для чего нужны выборы. Наш народ много выборов прошел, наш народ не глупый, и он умный народ, и он поймет, и он услышит нас. Я хотел бы, призываю вас всех, на этих выборах очень хорошо поработать. Eskender Bilâlov işğalden soñ Ruslanen işbirlik etip başladı. O, işğalcilerniñ areketleriniñ neticesinde vefat etken Veciye Kaşkanıñ cenazesine kelgen edi. Lâkin qırımtatarları onı satqın sözlerinen cenazeden quvdı. Satqın! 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 Masqara! Satqın! Dünya qırımtatar kongressiniñ prezident muavini Lenur İslâmov saylavlarğa barmamağa çağıra. O, yarımadada yaşağan qırımtatarlarğa muracaat etti. Vse, çto proishodit, i vse, çto tam zayavlâyut stavlenniki Kremlâ, kotorye seyças tam ostalis, nevajno kakoy oni natsionalnosti, oni vse, kak gavkayuşiye şavki, absolyutno nikakoy roli ne igrayut. V obşemirovom, ne tolko daje v obşekrımskom masştabe, oni nikakoy roli ne igrayut. Eto prosto televizionnaya kartinka, kotoraya dolžna na kogo-to srabotat. Çtob v Moskve uvideli i kakoy-nibud tam obâzatelno tam kakoy-to malenkiy tortik ili kusok piroga kakoy-nibud im nasıpali. Evelsi Meclis reisi Refat Çubarov ve qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bütün qırımlılarğa saylavlarnı boykot etmege çağırğan edi. Эти закон, выборы на территории Крыма, какие бы там они ни были, местные или там президентские, парламентские, они вообще незаконны, они не признаются международным сообществом. Это во-первых. А во-вторых, ну, как известно, сейчас в России, как правило, выборов нет. Там уже они назначены, уже, а это просто декорум. Крымские татары, как люди, приверженные праву, уважающие международное право, законопослушные граждане, они, конечно, не должны участвовать. Четко сказать, нет, мы в этих спектаклях не участвуем. Yarımadada Putin saylavlarda öz namzetini köstermesi içün üç afta içinde tek 50 biñ imza toplandı. Bu aqta Meridian neşiri bildire. Rusiye prezidentiniñ saylavları bu sırada Qırımda yarımada Rusiyege qanunsız qoşulğanınıñ dörtünci yıllığı künü keçirilecektir. Margarita Potapova, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Veciye Kaşka davasınıñ mabusı Kâzim Ametov 11 künden berli apiste qanunsız tutula. Bunı onıñ advokatı Emil Kurbedinov ayttı. Yanvarniñ 12-sinde işğalciler Kâzim Ametov, Bekir Degermenci, Asan Çapuh ve Ruslan Trubaçqa nisbeten apiste tutuv usulını devam ettirilüvinen bağlı mahkeme oturışını keçirgen edi. Lâkin qadı çıqarğan qararında Kâzim Ametovnıñ adı belgilenmegen. Advokat onı deral azat etmege talap ete. Судья вынес решение, вот это постановление, в котором я не нашел своего подзащитного Аметова Казима. Здесь речь идет об Аметове Эрнесе, 85 года рождения, совсем другом человеке, и адрес другой, то есть не ошибка ни в одной какой-то букве. Подал три заявления начальнику СИЗО, начальнику Управления Федеральной службы исполнения наказаний по Крыму и прокурору Республики Крым заявление о немедленном освобождении из-под стражи Аметова Казима. И по закону Казим ağa должен был освобожден быть немедленно. Однако до настоящего времени он содержится в следственном изоляторе. Непонятно на каком основании. Bekir Degermenciniñ alı eyileşmey, bunı ömür arqadaşı Aliye Degermenci ayttı. Bekir ağa keçken afta hastahanege alıp onı alıp çıqqanlar, anda onı teşkirgenler, lâkin ekimler teşkerüvniñ neticesini aydınlatmay. Bekir Degermenci Kazim Ametov, Asan Çapuh ve Ruslan Trubaç, Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan para talap etüvde qabaatlana. O, Veciye Kaşka qorantasınıñ işançına kirip, ondan borc alğan edi. Faaller paranı qaytarmağa yardım etecek oldı. Lâkin Türkiye vatandaşı FSBnen mahsus operatsiya teşkil etken. İşğalcilerniñ areketi neticesinde milliy areket veteranı Veciye Kaşka vefat etti, faallerni ise apiske aldılar. Отеки у Бекира не сошли, он также сидя спит. Вот. Но медикаменты необходимые он получает, потому что нам удалось ему все передать. Бекир находится в медсанчасти, но Чапух Асан находится в камере. То есть его не переводили в медсанчасть. Ну, у него точно такое же состояние, лекарства, конечно, он получает. Это тоже вот как со слов его жены, адвоката, что они передали ему лекарства. Aqmescitniñ işğalci mahkemesi fevral 26 davasını fevralniñ 8-ine qaldırdı. Qadı başqa dava boyunca mesleat odasına ketken. Bazarertesi künü olğan oturışta Ali Asanov ve Mustafa Degermenciniñ ev apsi aprelniñ 7-sine qadar devam ettirildi. Advokatları dava delilleri yeterli degil dep sıñırlanuv usulını çıqma yasağına deñişmege rica etken edi. Davanıñ 5 mabusı Ali Asanov, Mustafa Degermenci, Eskender Kantemirov, Arsen Yunusov ve Eskender Emirvaliyev 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası ögünde Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitinginde olğan qalabalıqlarda iştirak etmesinde qabaatlana. Сегодняшнее судебное заседание отложили в связи с тем, что судья ушел в совещательную комнату до 1 февраля. И по другому делу, да. И суд нам назначили, перенесли на 8 февраля. Ну, вот так вот увидимся. А время Нет, время пока неизвестно. Сообщат предварительно. İşğalciler yaqalağan Giray Kulametov apiste qalacaq imayecileri bergen şikâyetni Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi qanaatlendirmedi. Yanvarniñ 18-nde Rusiyeniñ silâlı quvetler hadimleri onıñ evinde tintüv keçirdi. Onı ekstremizm materiallarını teşviqat etkeninde qabaatladılar. Advokat aytqanına köre, dava materiallarınen tanışqanında protokolda Kulametov yerine Kalametov, Girey yerine ise Girdi dep yazğanını körgen. İmayeciler bu protokol davadan alınmasını talap etken, lâkin qadı qarşı çıqtı. Giraynı endi 2 künden azat etmek kerekler. Полностью противоречит Европейской конвенции, не говоря уже о национальном законодательстве Российской Федерации. Гераеву осталось сидеть 2 дня. Будет ли он подавать жалобу в Европейский суд? Я практически уверен, что он будет подавать, потому что с такими решениями судов нельзя соглашаться ни в коем случае. И нужно идти и доказывать до конца, что даже российское законодательство в Крыму не соблюдается. И сотрудники правоохранительных органов составляют все материалы тяп-ляп, зная, что любой материал, как бы он ни был составлен, он пройдет в суде. Ukraina Tış işler nazirligi işğal etilgen Qırımda Rusiyeniñ qırımtatarlarğa yapqan basqısına qarşı narazılıq bildirdi. Bunı nazirlik spikeri Twitter'de yazdı. Diplomatlar ayırım delillerni halqara mahkemege bermege vade ete. Tünevin işğalciler mahkemesi Ebazer İslâmovqa 2000 ruble para cezasını belgiledi. Enver Kroşnı ise 10 künge apiske taşladı. Ekisini de içtimaiy ağlarda ekstremistik materiallarınen paylaşqanında qabaatladılar. Meclis reisi Refat Çubarov emin ki, tintüvler işğalge razı olmağanlarğa qarşı basqı yapmaq içün keçirile. Российские оккупанты продолжают политику выдавливания. Крымские татары в результате такого давления, они все больше объединяются возле друг друга, и люди уже все осознали о том, что лишь единство может Может помочь всем нам противостоять российским агрессорам. Це цинічні абсолютно репресії проти як і корінного народу Криму, так і етнічних українців, які проживають в Криму. Тобто Росія намагається витіснити, витіснити корінне населення з Криму і заселити росіянами. Фактично здійснюється геноцид. Це все вкладається в нашу доказову базу, яку ми потім будемо надавати в Міжнародний суд ООН, оскільки там зараз розглядається справа Україна проти Росії. Kelecek afta Rostovda sözde Yaltalı terrorizm davasınıñ mabüsleri Refat Alimov, Arsen Cepparov, Emir-Usein Kuku, Muslim Aliyev, Enver Bekirov ve Vadim Siruknıñ mahkemesi olacaq. ATR siyasiy mabüsleriniñ qorantaları aqqında daa bir levha azırladı. Bugün bizler Arsen Cepparovnıñ ailesi aqqında tarif etemiz. Yedi yaşında Evelina yañı dostu aqqında utanıp tarif ete. Papağan, qızçıqnıñ büyük arzusı edi. Babası Evelinağa quşnı ediye etmege vade etken edi, lâkin yetiştirmedi. Arsen Cepparov uydurılğan sözde terrorizm davası çerçivesinde yaqalandı, lâkin qızınıñ arzusını yerine ketirmek içün kene de elinden kelgenini yaptı. Что я тогда хотела сильно попугая. Она хотела попугая, просила у него, что когда ты вернешься, и папа решил, что вернется он, может быть, не скоро, и ребенку придется очень долго ждать, и он решил ей И он от дяди, дяди попросил, чтобы купил мне девочку попугайчика и привез сыну. Arsen Cepparovnıñ ömür arqadaşı Zarina dey ki, FSB hadimleri aqayı sözde terrorizm davasınıñ diger mabüslerine iftira atsın istey ediler. Нужно было, грубо говоря, клеветать и лгать, да, сказать, да, я их видел, прям в прямом смысле, там, будешь делать то-то, сё. Сын говорит, я же не сдержался, у меня же ненормативная лексика конкретно, говорит, там, ну, пошла. Но мы как бы стали... Первая сразу фраза была, что однозначно мы этого делать не будем. Bir qaç aydan soñ ise Qızıltaş köyünde yaşağan Cepparovlarnıñ evine uquq qoruyıcılar tintüv keçirmege keldi. Слышу такой шум, гам, как будто, я думаю, война, что ли, в Крыму началась, не могла понять. Тут слышу, Заринка кричит, подождите, подождите, не ломайте, я открою. Они этот, через сетку перелезли с двумя ломами, один оттуда, один отсюда. Arzı hanım oğlu evde yapqanlarını kedernen aytıp bere. Bu saçaqnı Arsen özü qurdı, mında merdiven ve qorqulıq. Anası dey ki, Arsen apiske alınmazdan evel dögülüvnen oğraşmağa başladı. Çoq şey yapacaq edi, amma yetiştirmedi. И вот он сделал вот этот навес, Арсен. Я говорю, Арсен, знаешь, вот вообще, говорю, было бы классно, говорю, вот здесь бы, говорю, топчан такой сделать. Он говорит, мам, давай я железо не буду, я, говорит, с досок сделаю. И реально он прям вырезал бока, вот это вот так красиво все было. И сделал вот здесь вот топчан нам. Zarina SİZOda aqayına maneviy ceetten büyük basqı yapılğanını ayta. Onı taqiqat ile işbirligi yapmağa zorlay ediler. Yoq degende ise bir qaç kere kartserge qapata ediler. Soñra Arsen Cepparov SPID ve verem hastaları oturğan kamerağa qapatıldı. Onıñ sağlığı fenalaştı. Его мучает сильный кашель. У него довольно-таки он как сухой, болит вот грудь сильно. И вот сколько мы с адвокатом старались, лекарства сейчас не передать, это очень сложно. Нужно дождаться, пока ему сделают обследование врач, потом даст назначение, и с назначения можно передать лекарство. Вот на протяжении нескольких месяцев он, мы уже даже когда с адвокатом смеялись, в течение каждого дня он писал заявление на то, чтобы ему сделали обследование. Он уже начал переживать, чтобы это был как бы, ну, не туберкулез. Zarina mert olıp, cesaretini coymay. Qıyınlıqlarğa baqmadan aqayınıñ Rostov-na-Donu şeerindeki mahkemelerge barmağa niyetlene. Bu künleri Şimal-Kavkaz arbiy mahkemesi Yaltalı terrorizm davasınıñ mabüslerini mahküm etmege başladı. Он переживал, когда 5 лет, мы на свидании были, говорю, 5 лет. Ну что, как бы не особо много там, туда-сюда уже прошло. А когда сказали 12, я говорю, 6 тебе, 6 мне уже меньше. Считай, почти что первый. Говорю, мы же вместе, говорю, мы прорвемся. Говорю. Риана Алиева, Zaman, ATR. Baydar köyünde terrorizmde qabaatlanıp yaqalanğanlarğa dua bağışlandı. Olar endi üç yıl devamında apiste buluna. Duanı Ruslan Zeytullayevniñ evinde keçirdiler. Onı işğalciler üç yıl evelsi Nuri Primov, Rustem Vaitov, Ferat Seyfullayevnen beraber yaqaladı. Olarnı Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatladılar. Baydar köyünde duağa qoşulmaq içün Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar keldi. Cemaat siyasiy mabüslerniñ qorantalarına yardım etmege devam ete. Dua keçirilgen Ruslan Zeytullayevniñ evi o yaqalanğan vaqıt daa qurulmağan edi, onı vatandaşları qurıp bitirdi. Мы сегодня и молились, просили Бога, чтобы он как можно быстрее добился их освобождения, чтобы эти люди были на свободе, потому что наша поддержка для них очень важна в такие трудные минуты в их э, жизни. Судьба такое дело, что завтра это коснется другого нашего соотечественника, третьего, четвертого. Сегодня десятки у нас сидят э, в СИЗО, которые также нуждаются в помощи, но мы уповаем прежде всего на помощь Бога. Qırım marafonı esas Ukrainada devam ete. Qırımda bir kişilik narazılıq keçirgeni içün cezalanğan qırımtatarlarğa destek köstermek içün Kiyev, Herson, Novaya Kahovka, Odesa ve Lvov soqaqlarında para toplaylar. Bunen beraber olar ukrainlerge Qırımda olğan vaziyet aqqında tarif eteler. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Qırım marafonında altı ukrain şeeri iştirak ete, bu ise Herson. Qırımlı Ruslan göñüllerden biri. Qırımda Rusiye ükümetiniñ tarafından taqip etilgen soñ ömür arqadaşı ve altı balasınen köçip kelmege mecbur oldı. Vatandaşlarına qol tutmaq içün aktsiyağa qoşuldı. Reşil ne ostatsya v storone i proyavit svoyu splоченность со своим народом, чтобы не оставал, если каждый будет это проявлять, то народ он будет единый и целый. И тогда им будет бороться против народа очень сложно. Bu Lvov şeeri. Faaller yaqalanğan insanlarğa qol tutmaq içün para toplap, resimler çıqara. Lvov şeerinde Halqara Qırım marafonını keçirmektemiz. Bu marafon, inşallah, otuzıncı yanvar künüge devam etecek. Halqara Qırım marafonınıñ maqsadı bugünki Qırımdaki olğan vaziyetni açıqlamaq ve küçümiz yetkeni qadar yardım etmek. Çünki bugün qırımtatar halqı, Qırım musulmanları Rusiye taraftan zulümlik içerisinde. Qırım marafonı Odesa şeerinde de devam ete. Musulmane не террористы. Musulmane Крыма, крымские татары, они не террористы. Они не являются экстремистами в том, в чем их обвиняет, обвиняет Российская Федерация. Поэтому в рамках этого марафона мы видим, как поддерживают также и э, прохожие. Они присоединяются к этому марафону. Kiyevde eki para toplav noqtası çalışa. Hreşçatik metro stantsiyası yanında, ekincisi ise er kün öz yerini deñiştire. Aktsiya teşkilâtçı Enver Kadırov bildirgenine köre, marafonğa çoqusı esli-başlı insanlar qoşula. Olar sovet ükümetinde insanlarnıñ taqip etilüvini hatırlay, onıñ içün bu aktsiyağa qol tutalar. Kiyev şeerinde Qırım marafonına umumen 400ge yaqın insan qol tuttı. Я думаю, что порядка 4000 мы сегодня имеем в этой коробке. Вот, но они запечатаны, мы планируем 9, 29 числа их вскрыть и потом придать огласке, какую сумму мы собрали. Qırım marafonınıñ maqsadı Qırımda bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken insanlarnıñ para cezalarını ödemek içün para toplamaqtır. Umumen berilgen para cezasınıñ miqdarı 1 million rubleni teşkil etti. Para cezasını 10 ruble kapiklerinen töleycekler. Bu tölengen para sayılmasını qıyınlaştıra ve böyle usulnen işğalcilerge narazılıq bildirile. Viktor Ponomarev, Danil Karp, Zaman, ATR. Kiyevde cemaat faalleri de işğalciler taqip etken qırımtatarlarğa qol tuta. Kiyevdeki Rusiye elçihanesiniñ binası ögünde Ervin qayda adlı 19-ncı aktsiya olıp keçti. Krımsos teşkilâtınıñ faalleri bu sefer birden bir qaç aktsiya keçirdi. Olar Qırımda populâr olğan bir kişilik narazılıqqa çıqtı. Saat 11-de Rusiyeniñ elçihanesi yanında insanlar bir kişilik aktsiyanı keçirmek içün toplana. Olar yol kenarında plakatlarnen tura. Plakatlar üstünde Qırımda 16 ğayıp olğan insanlarından biri qayda degen suali yazılğan. Сегодня мы выходим в формате одиночных пикетов, потому что такие акции протеста э, получили такую популярность, и фактически это единственная возможность проявлять э, какую-то солидарность и протест на территории Крыма. Месседж этой акции, да, что за одним человеком, за одним человеком стоят тысячи людей, и только власть России молчит о всех преступлениях, которые она совершает. Aktsiyada iştirak etken Krımsos cemaat teşkilâtınıñ koordinatorı Tamila Taşeva, elçihane binası yanında turıp, Ervin qayda degen sualine cevabını talap ete. Ervin İbraimovnı DPS hadimleri maşnağa zorlap oturtqanları kibi video bar. Amma endi eki yıl devamında onıñ tuvğanlarına Ervin qayda olğanı bir kimse aytmay. Govorili, çto oni vozmut etot vopros na kontrol, odnako, nu, tak, tak niçego i ne bylo sdelano, delo absolyutno ne rassmatrivayetsya, i roditeli, kotorye hodât k sledovatelyu, oni vsegda otfutbolivayutsya, da, i poetomu seyças edinstvennyy mehanizm, eto postoyannoye privleçeniye vnimaniya k delu pohişçennıh, propavşih. Tatyana, Timur Şaymardanovnıñ adını yazıp plakatını elinde tuta. Timur Şaymardanov, qırımtatar faali. O, faal Seyran Zinediyevnen beraber Qırım işğaliniñ birinci künlerinde ukrain arbiylerine yardım ete edi. Ekisi de ğayıp oldı. 26 травня 2014 року він вийшов з дому в Сімферополі і так і не повернувся. Наразі цими акціями ми хочемо нагадати суспільству про те, що в Криму зникають люди, що їхні близькі, родини, друзі не знають про їхню долю. Er ay Rusiye elçihanesi yanında keçirilgen bu endi on doquzıncı aktsiya. Aktsiya iştirakçileriniñ bildirgenine köre, olarğa qarşı elçihaneden bir kimse çıqmasa da, işğal etilgen Qırımda ğayıp olğan insanlar aqqında hatırlatmaq kerek. Viktoriya Ablâzova, Maksim Kondratenko, Zaman, ATR. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Rusiye tecavuzına qarşılıq köstermek içün yañı koalitsiya teşkil etmek teklif etti. Bunı Davosta ötkerilgen Bütündünya iqtisadiy forumında seslendirdi. Petro Poroşenko Litvaniya ve poloniyalı zenaatdaşlarınen beraber Avropa qıtasında yañı tertipnen bağlı olğan sessiyada iştirak etti. Poloniya prezidenti Andjey Duda çıqışı devamında halqara uquqlarını riayet etip, Rusiyeni Ukrainanı tınç qaldırmağa çağırdı. Коли мене запитували у чотирнадцятому, п'ятнадцятому та шістнадцятому році, що мені потрібно найбільше від Євросоюзу, чого потребує моя країна – гроші, зброя чи поради, звичайно, все це потрібно. Проте моя відповідь була такою – найважливіше для нас – єдність Європейського Союзу. Це наш спільний найголовніший пріоритет. Залиште Україну у спокої. Ми маємо витримати цей баланс із Росією. Вони як ніяк наші сусіди, і ми маємо спробувати знайти діалог. У той самий час ми маємо вимагати поваги міжнародного законодавства і також поваги не тільки в Європі, у всьому світі. У нас є дуже погані приклади протягом останніх 10 років: Грузія, Україна. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası Rusiyeden PACE işğal olunğan Qırım ve Donbassnen bağlı qabul etilgen rezolütsiyalarnı yerine ketirmege çağıra. Bu aqta PACEde Ukraina temsilcisi Vladimir Aryev ayttı. O bildirgenine köre, Parlament Assambleyasınıñ qış sessiyası yekünlenmekte. Rusiye eyyetine Assambleyağa qaytmağa ruhset berilmegeni bu büyük ğalebe, dey. Це надзвичайно важливо, особливо з огляду на те, що зараз є велика спроба генерального секретаря, також прибічників ідеї по безумовного повернення Росії без виконання цих резолюцій. І тому такий сигнал з боку Російської з боку ПАРЄ до Російської Федерації і до прибічників її повернення, він є достатньо вагомим. Amerika Birleşken Devletleri Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalar kirsete. Qara cedvelge 21 insan ve 21 rusiyeli şirket kirsetildi. Olar arasında milliarder Aleksey Mordashövnıñ Silovıye maşinı ve Tehpromeksport şirketleri. Soñki şirket işğal olunğan yarımadağa Siemens işlep çıqarğan turbinalarnı ketirgen edi. Yasaqqa baqmadan Moskvada Stalinniñ ölümi filmini kösterdiler. Rusiyeniñ Medeniyet nazirligi film kösterilüvini keçken afta yasaq etken edi. Nazirlik aytqanına köre, filmde ekstremizm alâmetleri bar eken. Stalinniñ ölümi bir çoq seyircilerni toplay. Moskvadaki Pioner kinostudiyasınıñ kinosalonında aprelniñ üçünde qadar olğan biletlerni endi satıp alğanlar. Büyük Britaniyada çıqarılğan komediya 1953 senesi Stalin ölgen soñ Sovet Birliginde akimiyet içün nasıl küreş ötkerilgenini köstere. Довольно много начитано по истории. Больше того, я как бы жила в то время и все очень хорошо помню. Я ничего не могу возразить. Я не могу возмутиться. И мои патриотические чувства никак не затронуты. Ну какая здесь провокация? Это все было, было, ну было, было в нашей истории, прошло. Самое главное э, принять это и повиниться. Daqqada netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar ve raatlıq künleriñiz tınç keçmesini tileyim. Daima ATR ile oluñız, kelecek aftağa körüşkenimizge qadar sağlıqnen qalıñız.